Аҕа дойду Улуу сэриитэ сэбиэскэй норуот модун күүстээх Кыһыл Армия уһулуччулаах кыайыытынан түмүктэммитэ лоп курдук 80 сылын туолла. Күн бэҕэһээ дойдубут бары муннугар үбүлүөйдээх дьоро тэрээһиннэр ньиргийдилэр. Ол курдук дойду тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка ыытыллыбыт Кыайыы параадыгар 27 тас дойду баһылыктара ытык-мааны ыалдьыт буолан кыттыыны ыллылар. Уоттаах сэрии дьулаан сыллара тэйдэр тэйэн, ырааттар ыраатан иһэллэр. Ол эрэн бу Улуу Кыайыы, дьиҥ-чахчы норуот өрөгөйүн күнэ, төһөлөөх элбэх эрэйинэн, үгүс өлүүнэн-сүтүүнэн, тулуурунан уонна дьулуурунан ситиһиллибитин хайдахтаах түгэҥҥэ умнар кыахпыт суох. Эфиргэ күнтэн күн биэриини көрөҕүт, студияҕа Алексей Борисов үлэлиибин. Ааһан эрэр нэдиэлэ бэлиэ түгэннэргэ тохтоон сырдатыаҕым. Онон бүгүҥҥү биэриигэ. Дойду үрдүнэн Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх үбүлүөйүн бэлиэтээтибит. Үөрүүлээх миитин, парад ыытылынна, оттон Дьокуускайга өлбөт үйэлээх полк акция 50 тыһыынча киһини түмтэ. Дьокуускай киин уулуссатыгар Кыайыы вальса тэлээрэр гиидэ. Улуу бырааһынньыгы көрсө Арассыыйа рекорда олохтонно. Уоттаах сиригэ олохторун толук уурбут буойуттар көмүс уҥуохтарын көрдүүр үлэ барар. Старай Руссаҕа охтубут саха хорсун буойунун уҥуоҕун булан, чиэстээн-бочуоттаан көмтүлэр. Аҕабыт свидетельствотын буллубут, онно сурулла сылдьар аҕатын аата Борисов Иннокентий Емельянович диэн. Онтон уже дьоннортон ыйыталаһан книга памятиҥин баар биһиэхэ. Ол ону көрөммүт кырдьык бу Борисов Илья Емельянович эмиэ кини быраата бииргэ төрөөбүт буолар. Уус Алдан иистэҥнэҥнэрэ анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтарыгар төһүү күүс буолаллар. Бу туһунан бүгүҥҥү биэриигэ сырдатыахпыт. Киэҥ нэлэмэн Арассыыйа 1125 куоратыгар уонна 153 157 бөһүөлэгэр Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх күнэ киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтэннэ. Ыам ыйын тохсус күнэ чахчы да саамай ытык, саамай сырдык, куту-сүрү өрө көтөҕөр уонна кырдьыга да харах уулаах сүдү бырааһынньык. 1945 сыллаахха Кыһыл Армия бүтүн киһи аймаҕы аана суох алдьархайтан, иэнэ суох иэдээнтэн быыһаабыта. Омук омугунан имири эстэр дьулаан суолуттан өрүһүйбүтэ. Өрөспүүбүлүкэбит киин куоратыгар норуот үөрүүтэ ньиргийдэ, аҕа көлүөнэҕэ махтанабыт уонна киэн туттабыт диэн этии уулуссаларга, болуоссаттарга доргуччу иһилиннэ. Ыам ыйын тохсус күнэ. Улуу Туймаадатык түһүлгэтэ Кыайыы болуоссата. Дьон-сэргэ үөрэн-көтөн, өрөйөн-чөрөйөн, тутум үрдээн, Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх 80 сылын уруйдуу көрүстэ. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр 62 тыһыынчаттан тахса киһи саа-саадах тутан кыттыбыта. Олортон 26 тыһыынча кэриҥэ буойун кыа хааннаах кыргыһыыга олохторун толук ылбыттара. Кинилэр үтүө ааттарыгар, Ийэ дойдуларын иһин хорсун быһыыларыгар сүгүрүйэн, Ил Дархан Айсен Николаев, республика салалтата, норуот депутаттара, уопсастыбаннас, ону тэҥэ анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтара, Россия геройдара Александр Колесов, Игорь Юргин, Дмитрий Куценко уонна Филипп Евсеев Кыайыыны аҕалбыттар монуменнарыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Күн бүгүн Саха сиригэр кыайыыны аҕалбыт тоҕус бэтэрээн олорор. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ түөрт сэрии бэтэрээнэ итиэннэ тыыл үлэ бэтэрээннэрэ, сэрии сылларын оҕолоро ытык ыалдьыт буоллулар. Кыайыы буолбутун кэнниттэн олох тупсан, ыччаттар үөрэнэн, сайдан, үлэһит бөҕө элбээн биһиги олохпут олохпутун тупсардахтара дии. Быйыл Россияҕа Аҕа дойду Саха сиригэр Ийэ дойду көмүскээччитин сыла биллэриллэн, төрөөбүт дойдуга таптал санаатын иитиигэ, история дьиҥ кырдьыгын туруулаһыыга, көлүөнэлэр ситимнэри бөҕөргүүрүгэр үгүс үлэ ыытыллар. Мы склоняем свои головы перед памятью героев, отдавших свои жизни за спасение мира от фашизма, за свободу всего человечества. Быйылгы Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх сыла чахчы да өрө күүрүүлээхтик, киэҥ далааһыннаахтык ньиргиччи бэлиэтэннэ. Кыайыы болуоссатыгар барыта 28 колонна параадтаан хаамтылар. Төһө да сыл хонук устан, ол уоттаах сэрии сыллара ырааттар ыраадан истэллэр, Улуу Кыайыыны аҕалбыт көлүөнэлэр албан ааттара, кинилэр уһулуччулаах хорсун быһыылара үйэлэргэ умнуллубат. Ол чаҕылхай туоһутунан өлбөт үйэлээх полк акция буолар. Бүтүн Россиятааҕы акцияҕа кыттыһан барыта 50 тыһыынча киһи хаан-уруу аймах билэ дьонун мөссүөннэрин тутан сэлэлии хаамтылар. Это настоящая живая река памяти с фотографиями, транспарантами и флагами. В рядах бессмертного полка семьи героев. Ийэ дойдубутун көмүскээбит саллааттар, тыылга үлэлээбит биир дойдулаахтарбыт, аймах билэ дьоммут бу бэлиэ күҥҥэ биһигини кытта биир кэккэҕэ тэбис-тэҥҥэ туран хаамсаллар. Биллэн турар, Аҕа дойду Улуу сэриитэ хаарыйбатах ыала диэн суох, хас биирдии ыалга Ийэ дойдутун көмүскэспит, тыылга үлэлэспит аймах билэ дьонноох буолар. Ол курдук, мин хос эһэм Саввинов Михаил Петрович эмиэ Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, сэриин бэлиитэ, герой куорат Сталинграды көмүскэспит уордьаннаах сэрииһит. Эһэм уонна кини уола эһэм Айанитов Игнатий уонна Александр Айанитовтар кини улаана кинилэр иккиэн аҕай дуулуур иһирдьибиттэр уонна иккиэн тыыннаах гиллэн кэлбиттэр. Данил Николаевич диэн мин бэйэм төрөппүт аҕам. Буолаана Семен Николаевич Посельскай диэн кэргэним аҕата. Иккиэн уоттаах кыргыһыыга кыттыбыт дьоннор. Бу Семен Николаевич Волховскай фроҥҥа сылдьыбыта. Оттон мин аҕам улаана кыайыы кэнниттэн баарыба сэттэ сыл олороохтообута. Анараттан араанньы ыарыһах буолан. Улуу Кыайыыны ийэ айылҕа кытта уруйдаан, чэмэлкэй, ылааҥы күнү бэлэхтээн, дьон-сэргэ, эдэрдиин-кырдьаҕастыын дьиҥ-чахчы норуот бырааһынньыгар, Өрөгөй күнүгэр тэҥҥэ кыттыһан, Кыайыы оһуокайын түһүлгэтин төрүттээтэ. Эдэр сырыттахпынан оһуохайга аччыга сылдьааччыбын. Дууһам сынньанар, дууһам үөрэр. Үөрүүлээх күнү айхаллыы үгүс тэрээһин, бырааһынньыктааҕы кэнсиэртэр, уоттаах сэрии сылларын туһунан хроника киинэлэри көрдөрүү буолла. Быйыл биһиги биир олус сэдэх киинэ докумуону буллубут. Амгас решает однополчан диэн Григорий Михайлович Окороков аатын үйэтитэ, кини боевой табаарыстара 1970 сыллаахха Кыайыы 25 сылын көрсө Саха сиригэр кэлэ сылдьыбыт делегация Амма сиринэн, Кыһыл Сыһыынан, Москва, Красногорскай уобалас киинэ докумуон архыыбыттан көстүбүт киинэлэри көрдөрүөхпүт. Бүгүҥҥү дьоллоох олохпут, ыраас халлааммыт иһин саа-саадах тутан ийэ дойдуларын көмүскээбит, тыылга хаалан күүстээх үлүкүүнүгэр үлэлээбит ытык дьоммут ааттарын үйэтитии, кинилэр ситиспит өрөгөйдөөх кыайыыларын, история дьиҥ кырдьыгын харыстаан туруулаһыы биһиги, кинилэр сыдьааттарын тугунан да кэмнэммэт ытык иэспит. Алексей Борисов, Ньургун Старостин, Саха сирэ, күнтэн күн. Кыайыы сырдык дьаралыгынан хас биирдии ыалы, дьиэ кэргэни иилии эргийдэ. Кинилэр ортолоругар аатырбыт артиллерист Гавриил Протодьяконов хаан уруу аймахтара, биир дойдулаахтара, чурапчылар сүргэлэрэ көтөҕүлүннэ. Аны бу кэмтэн ыла дьон-сэргэ Дьокуускайга Кыайыы пааркатыгар кэллэҕинэ, саха биир чулуу киһитин сырдык өйдөбүнньүгэр тохтоон, көрөн, кини хорсун-хоодуот быһыытыгар махтанан уонна киэн туттан ааһыаҕа. Пааматынньыгар ии сиэригэр-туомугар Ил Дархан Айсен Николаев, Дьокуускай баһылыга Евгений Григорьев сылдьаннар, Гаврил Протодьяконов мэлдьи холобур буола туруоҕун тоһоҕолоон эттилэр. Өссө биир ытык көлүөнэлэри ситимниир уонна историяны үйэтитэр түһүлгэ Дьокуускайга Дзержинскэй уонна Федор Попов уулуссаларын быһа охсуһууларыгар баар буолла. Хабайар хабар тотугар сахалартан бастакы Сэбиэскэй Союз геройун үрдүк аатын ылбыт Федор Попов өйдөбүнньүгэ туруорулунна. Боруонсаттан кутуллубут өйдөбүнньүк 5 метр үрдүктээх скульптордар Павел Чемпин уонна архитектор Сергей Лукин икки сыл дьаныһан Герой Попов дьүһүнүн-бодотун, күүстээх санаатын үүт-үкчү гына оҥордулар. Бу өйдөбүнньүк уһулуччу хорсун быһыы ытык бэлиэтинэн буолар. Москва оборонатыгар Сталинград, Ленинград, Ржев куораттары уонна Старай Руссаны көмүскээһиҥҥэ саха ньургун уолаттары өлөр-тиллэр кыргыһыыларга сылдьыбыттара. Хомойуох иһин үгүс саллаат көмүс уҥуоҕа уоттаах охсуһуу толоонугар хаалбытын көрдүүр-ирдиир этэрээттэр булаллар уонна сүгүрүйэн туран ийэ сир буоругар кистииллэр. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр 1941-44 сылларга Старай Урусса куоратын тула улахан кыргыһыылар буолбуттара биллэр. Билигин аҕыһуонтан тахса сыл буолан баран, ол улахан кыргыһыылар буолбут Медведно диэн ааттаах сиргэ кэлэн турабыт. История учуутала Сергей Иванов Сунтаар гимназиятын иһинэн оҕолору патриотическай тыыҥҥа иитэр сыаллаах Сонор көрдүүр-чинчийэр этэрээти салайан үлэлэтэр. Оҕолор маннык үлэҕэ үһүс сылын кытталлар, кинилэр Аҕа дойду Улуу сэриитигэр сураҕа суох сүппүт саллааттары көрдүүр, ирдиир Старай Руссатааҕы Медведь этэрээти кытта бииргэ үлэлээн, 15 саллаат кырамтатын, кинилэр малларын, ону таһынан икки наҕарааданы, Кыһыл Сулус уордьаны буллулар. Бэйэлэрин кэмнэрэ үчүгэйдик харыллыбатах. Көмүллүбэтэх дьоннору көрдөөммүт, кинилэри чиэстээхтик, бочуоттаахтык көмүллэлэрин курдук туһугар үлэлиибит. Оттон манна сылдьаммыт биһи бары элбэххэ үөрэнэбит, эпикэл тургутуу ааһабыт, бэйэни тургутабыт. Воронка иһигэр туох буллум? Дьон уҥуоҕун иһин добуочча элбэх бастыыбахтабар иһин үчүгэй результат ханаатын бэйэбин. Воронка барыммыт былаана үс иин дьон буолан манна биһиэхэ быдыраан той быраҕаннар хайыбыт переборкалыыбыт онно буулдьалар иин баабылаччы патрон гильза Араас бунжа игин гильза игин буоламмын ханнык игин калибратын французская отечественная немецкая игин туоҕун быһаарар үөрэним. Дойдум историятыгар элбэҕи биллим, астынным, онон киэн туттарбын. Көрдүүр чинчийэр этэрээттэр Старай Русса тула үлэлэрин түмүгүнэн уопсайа 300-тэн тахса саллаат кырамтатын Симоновскай кылабыыһаҕа бары сиэри тутуһан, чиэстээн көмтүлэр. Олор истэригэр Өлүөхүмэ улууһуттан сылдьар саха саллаата Илья Емельянович Борисов эмиэ баар. Бу тэрээһиҥҥэ Саха сириттэн кини сиэн балта Надежда Макарова сырытта. Кэлэн турарбыт оттон манна улахан чиэс буоллаҕа дии. Тан буола аҕабыт свидетельствотын буллубут, онно сурулла сылдьар аҕатын аата Борисов Иннокентий Емельянович диэн. Онтон уже дьоннортон ыйыталаһан книга памятиҥин баар биһиэхэ. Ол ону көрөммүт кырдьык бу Борисов Илья Емельянович эмиэ кини быраата бииргэ төрөөбүт буолар. Бу ложканы илдьэммит биһиги Кыллаах музейыгар төрөөбүт дойдутун музейыгар онно тиэрдэрбит. Бу кыргыһыттан тыыннаах ордубут саха буойуннара 1998 сыллаахха күөл үрдүгэр сэргэ туруорбуттара эргэрэн сууллубутун, 2020 сыллаахха Ксенофон Васильев көҕүлээһининэн мас ууһа Август Михайлов сэргэни иккис тыыннаан Ильмень күөл үрдүгэр өрө аспыттар. Аллааттарбыт туруорбут ити эргэлэрэ ууллан хааллар түбэттэтигэр диэн биһиги кэнники токкуй киирэн турар. Бу искибиэрбит сүрүн композицията тоҕус туруйа муус быыһыттан тахсан иһэллэрэ буолуохтаах. Ол онно таарыччы икки билигин барбыта бэлиискэбит, эргэбит кытта туруоҕа. Бу курдук историяҕа суолталаах үлэлэр тиһигин быспакка ыытылла турдуннар. Алена Сергеева, Радомир Сергеев, Саха сирэ күнтэн күн. Уоттаах сэриигэ Уус Алдан улууһун иккис Байаҕантай нэһилиэгиттэн 90 киһи иэримэ дьиэлэрин хаалларан ыраах фроҥҥа аттаммыттара. Фашист талабыдьыттарын уонна дьоппуон милитаристарын тоҕута сынньан 38 киһи кыайыы көтөллөөх эргиллэн холкуоска, сопхуоска ньиргиччи үлэлээбиттэрэ. Кинилэр ааттарын Тиит-Арыы бөһүөлэгин олохтоохторо дорҕоонноохтук ааттаатылар, өйдөбүнньүккэ сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Ону тэҥэ 56 төгүлүн Зарница байыаннай-спортивнай оонньууну ыыттылар. Тиит-Арыы оскуолатын оҕолоро Арлан уонна Атлант диэн хамаандаҕа арахсан 20 көрүҥҥэ күрэхтэстилэр. Патриоттуу санааҕа иитэр оонньууга Атлант хамаанда кыайыылааҕынан таҕыста. Быйылгы саас кырдьык да кыайыы үктэллээх умнуллубат саас буолла. Айылҕа уһуктар кэрэ кэмин кытта музыка кэрэ тыаһа дьиэрэйэн, күөх халлаан анныгар кыайыы вальсыгар биэс аҥаар тыһыынча паара тэлээрэ эргийдэ. Байыаннай форманы кэтэн, аҕам саастаахтар, орто көлүөнэ, устудьуоннар, оҕолор уонна идэтийбит үҥкүүһүттэр кыайыы үктэллээх 45 сылы санаттылар. Ленин уулуссатын устатын тухары синий платочек, майский вальс, онтон да атын матыыптарынан чэпчэкитик уйдаран үҥкүүлээтилэр. Кыайыы вальса дьону түмтэ, сомоҕолоото, дойдуну киэн туттуу санаатын күүһүртэ. Кылгас тохтобул кэнниттэн сонуннары салгыахпыт. Республика сүрүн сонуннарын түмэн кэпсиир, сырдатар күнтэн күн биэриини салгыыбын. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр 1945 сыллаах ыҥырыллан барбыт Таатта улууһун Тыараһатыттан төрүттээх Павел Иванович Слепцов кыайыны уһансыыга улахан суолталаммыт 41 сыл сэтинньитээҕи параадыгар кыттан турар. Уот сэриини ортотунан ааспыт хорсун буойун аҕаларын туһунан уолаттара Иван уонна Егор Слепцовтар кэпсииллэрин истиэҕиҥ. Куруламмыт саһаана турбут тэлгэһэ биһигини сааскылыы сэргэхтик көрсөр. Ини-биилэр Уйбаан уонна Дьөгүөр 1904 уонна 45 сыллаах төрүөхтэр. Эдэригэр тустууну кытта эҥэрдэспит убай киһи билигин олоро түстэрэ дуобаттыыр, итиэннэ төрүттэрин удьуордаан чапчыйар дьарыктаах. Аҕаларын туһунан кэпсээни убай киһи саҕалыыр. Отол дьиэбэтэ күөх наар тас үлэҕэ туохха үлэлиир. Конньук диэн дуоһунаска сылдьыбытабыт. Онно гына холкуос диэбэтэ күйэ холкуос сылгытын уонна оҕуһун, көлүнэр оҕуһун былыр көдүүр оҕуһун үрдээх буолар эбит холкуос урукку кэмҥэ. Ол оҕустар ол куобутугар бэйэтэ тутан уһаайбатыгар тутан тиэлээн онно көрө куонньуктаан сылдьан ол сэриигэ бараахтыыр. От-мас үлэтигэр кыайыгас-хотугас холкуос биир тутаах үлэһитэ Байбал Слепсиэп 1941 сыллаахха бастакы хомуурга түбэһэн от ыйыгар сэриигэ ыҥырыллар. Харааныттан уот будулҕаны ортотунан сылдьан Вязьма аттынааҕы хабыр хапсыһыыга бааһыран Москва госпиталыгар эмтэнэр. Онтон ол госпиталга эмтэнэн таххарыгар биир чааска ыыталлар. Строевой хаамыыны оҥорор сирдэрэ барыта ол олбуор иһигэр эбит. Сэриигэ бараргытыгар Москва өрүһү туоруоххут муостанан, улахан муостанан дииллэр. Ол муостанан туораан иһэргит строевой хаамыынан барыахтааххыт. Онон строевой хаамыыны үчүгэйдик үөрэтин диэн күүскэ онно үөрэтэллэр. Хара саҕаланыар диэри чып кистэлэҥҥэ тутуллубут 1941 сыллааҕы парад сэриилэһэр армия уонна норуот бөҕөх санаатын өрө көтөҕөн, Улуу Кыайын уһансыыга сүҥкэн суолталаммыта. Саха уола эмиэ бу улуу түгэҥҥэ ураа хаһыынан Кыһыл болуоссат устун эрэллээхтик хаампыта. Сарсыарда аҕыс чааска дьэ парады Генерал Артемьев салайар, оттон парады буолла Семен Михайлович Буденнай тутар. Павел Иванович 1942 сыллаахха Калининскай фроҥҥа стрелковай дивизия састаабыгар киирэн Ржев куораты босхолуур үтүмэн сүтүктээх уот кыргыһыыга кыттар. Кимэн киириигэ иннигэр өстөөх снаряда эстэн, этин-сиинин бүтүннүү сэймэктиир. Орто Азия куоратыгар эмтэммит бүтэһик госпиталыгар сыккырыыр тыына эрэ хаалбыт киһи дойдубар эрэ тиийдэрбин диэн көрдөһүүтүн быһа гымматтар. Бэс ыйыгар манна кэлэр. Манна кэлбитэ туох да киһи утары көрбөт киһитэ буолан кэлбит. Сирэйэ барыта баас, моонньо барыта баас. Оҕордук буолан ити кэлээхтиир буоллаа дии эриттэн. Күүһэ кыайарына ото холуоһугар үлэлэһэр. Уот холоругу ортотунан ааспыт кырыктаах кыргыһыы үөһүгэр сылдьыбыт хорсун аҕаларын туһунан ини-бии уолаттар, билигин бэйэлэрэ 85 саастаах аҕамсыйбыт дьон тэниппит кэскиллэригэр киэн тутта үйэтитэ кэпсииллэр. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Күнтэн күн, Таатта. Кыайыны аҕалбыт ытык дьону тумус туттан билиҥҥи көлүөнэ байыастар фашистыы санаа өрө көбөөрү гынарын хам баттыыллар. Кинилэргэ Саха сирин дьоно көмөлөһөллөр, туох кыалларынан өйүүллэр. Холобур, Уус Алдан улууһугар Швейный патриот сыах волонтердара дронтан хаххаланар понча плащтары тигэллэр. Ону улуустааҕы устар бөлөхпүт билистэ. Швейный патриот иис сыаҕын волонтердара ааспыт сыл бүтэһигиттэн фольгированнай таҥастан баһаам элбэх сураҕаннары тигэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар тиксэрдилэр. Ыал ийэлэрэ, эбэлэрэ саҥаттан саҥа таҥас көрүҥүн тигэр баҕалаахтара үөрдэр уонна сөхтөрөр. Ол курдук улуус дэлэгээссийэтэ Москуба куоракка дронтан хаххалыыр пончо пластер 7 тыһыынча солкуобайга атыыланалларын бэлиэтээн, ис сыаҕын волонтердара анал байыаннай дьайыыга кыттар уолаттарбытыгар босхо тигэр санааттан пластыры тигиигэ волонтердар Майаҕа баран үөрэммиттэр. Кылгас кэм устата 65 понча плаһы тигэн тоҕуһун бэлиэр улууспут байыстара ылан барбыттар. Билигин биэһин алта плащтаах олоробут уонна оттон өссө билигин уон суорҕаны эбии тигиэхпит, ол аата 13 суорҕан буолар. Этэргэ дылы ол биһи улууспут уолаттара бээлэрэ кэлэннэр кэлбиттэр бартын ылан бараллар, ол гынан баран онтон кэтэһэн олоруохтаахпыт. Биһиги тигиибит, биһиги бу антидронтан хаххалыыр таҥаспыт барыта биһи саха оҕолоругар симмир күүс көмө буолалларын туһугар биһи үлэлиир буоллахпыт дисэ. Сыахха алта дьахтар быһаччы, ону кэккэ биир иистэнньэҥ дьиэтиттэн олорон иистэнэллэр. Плащ фольгированнай таҥаһы таһынан ардаҕы, сииги хотуппат таҥастартан синтепонтан тутулуктанар. Сүрдээх үлэлээх, икки икки плащевкатын атын-атын дьүһүннээҕи холбуубут. Бастаан ону холбуубут. Онтон дьэ синтепонун уонна фольматын таҥабыт. Таҥаммыт туттаран бараммыт тигэбит, бэлэмниибит основатын. Ол кэнниттэн туспа капюшон лекалата оҥороммут. Ол лекалабытынан хас биирдии капюшон сыалай бэйэтэ хас эмит тус-туспа барыта кырыллар. Ол фольмата, синтепона, тас таҥаһа, ону барытын холбоон бу Светлана Николаевна тигэр. Оҕолорго хайдах эрэ көмөлөспүт киһи диэн баҕалаах туран кэлэн иистэнэр буоллаҕа дии. Ону оҕолорбут ураты көмөлөһүө дии саныыбын. Ото хайдах да көмөлөһүөхтээх. Араҥаччылыы сылдьыа. Барыта кыайыы туһугар диэн санааттан улууспут дьахталларын илиилэрин салааһынан тигиллибит пончо пластера уолаттарбытын дрон ардаҕыттан өрүһүйдүн. Айаан Болукутин, Петр Угунов, Владимир Копырин күнтэн күн. Дьокуускайга Россия геройдарын алмаастара диэн сэдэх быыстапка арылынна. Манна хорсун быһыыларынан герой буолбут дьон ааттарын сүгэр таастар көрдөрүүгэ турдулар. Күлүмүрдэс алмаас таастарга геройдар ааттара иҥэриллэн, кинилэр уһулуччу хорсун быһыыларын суолтата өссө үрдээтэ. Быыстапка үс салаалааҕыттан бастакытыгар Сэбиэскэй Сойуус 24 геройа уонна Россия үрдүк наҕараадатын ылбыт Михаил Стрекаловскай ааттарынан күндү таастар уурулуннулар. Сахабыт сирэ алмааһынан биллэр аан дойдуга. Онон бу биһиги алмаастарбыт, биһиги дьоруойдарбытын ааттарын сүкпүтэ сүрдээх бэлиэ буолар, бэлиэ түгэн. Бу алмаастар биһиги геройдарбыт ааттарын үйэ саас тухары аатырта туруохтара диэн биһиги эрэнэбит. Дьоһун быыстапканы номоххо киирбит Федор Попов хаан-уруу аймахтара долгуйа көрдүлэр. Федор Кузьмич Попов 1904 сыллаахха Днепр өрүһү харбаан туораан өстөөхтөрү пулеметунан самнарбыта уонна сахалартан бастакынан Советский Союз геройун үрдүк аатын ылбыта. Именной алмаастар выставкалар буола турар. Бу биһиэхэ аймахтарга биир улахан эмиэ суолталаах событие быһыытынан көрөбүт. Онон инники өттүгэр бу маннык мероприятиялар халқанан баралларыгар баҕарабыт, бэйэбит баҕа санаабытын тиэрдэбит. Төрөөбүт төрүт сир туһугар ууну-уоту ортотунан ааспыт билиҥҥи көлүөнэттэн 11 киһи Россия Геройа буолан ытыктаналлар. Кинилэр ааттара күндү таастарга иҥэриллэн үйэ-саас тухары хаалыаҕа. Именем, фамилия присвоена имя Алмазу. Для меня это большая честь, но я еще в таком небытии не понимаю до конца то, что это вот со мной случилось. Вот, конечно же, гордость, честь. Киэн туттан холобур оҥостон туран түөрт алмааска үп салаатыгар үлэлээбит кыайыыны уһансыбыт дьон аатын биэрдилэр. Алмаас таас хаамый күүстээх, хаамый кытаанах минерал буолар. Ол иһин биһи бу геройдарбыт ааттарын иҥнэрэн, кинилэр геройдарбытын саха сирин олохтоохторо, Россия геройдара кинилэр эмиэ алмаас таас курдук кытаанах майгылаах, кытаанах күүстээх санаалаах дьоннор диэн этиэхпитин баҕарабыт. Ийэ дойдуга бэриниилээх буолууну туоһулуур быыстапка Улуу Кыайыы 80 сылыгар ананна уонна лоп курдук 80 күн устата дьон-сэргэ болҕомтотугар тардылынна. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. 2000 кэриҥэ киһи Кыайыы күнүгэр анаммыт сүүрүүгэ кытынна. Тэрээһин ыам икки сэттис күннэригэр киин куорат хас да сиринэн ыытылынна. Түмүктүүр сүүрүү куорат киин уулуссатынан 4 километр дистанцияҕа буолла. Кыайыы саллааттарын удьуордарын сүүрүүтэ араас саастаах үгүс көлүөнэни түмтэ, сомоҕолоһуу, ытык дьоммутугар сүгүрүйүү чаҕылхай холобурунан буолла. Дойду сэриитин кыайыытын 80 сылыгар тэриллэр бу биһи үп министерствота олохтоох көҕүлээннэри өйүүр программатынан ыытыллар. Бу программа урукку сылларга нэһилиэнньэлээх пууннар тас көрүҥнэрин тупсарарга аналлаах буоллааны бу быйылгаттан пиһи спортивнай улахан тэрээһиннэри эмиэ өйүүбүт. Уонна пиһи эрэнэбит бу маннык сүүрүү чол олоҕу өйүүр, спорту өйүүр, физическэй культураны өйүүр сүүрүү хас сыл аайы буолуо диэн. Ыам ыйын сэттис күнүгэр Россияҕа радио күнэ бэлиэтэннэ. Бу бэлиэ күҥҥэ бырабыыталыстыба дьиэтигэр сибээс салаатын специалистэрин, бэтэрээннэрин чиэстээтилэр. Саамай бочуоттаах наҕарааданан Петр Дудкин судаарыстыбаннай бириэмийэтэ буолла. Бу сылга Дудкин бириэмийэтин лауреатынан Арктик Телеком бастакы категориялаах инженера Мирослав Борисов буолла. Маны тэҥэ сибээс салаатын специалистэрэ туйгун бэлиэннэн грамотаннан наҕараадаланнылар. Итиэннэ Сэбиэскэй Союз Геройа Николай Кондаков аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ Саха ГТРК дириэктэрэ Ирина Гоголеваҕа, онтон Герой аатынан анал стипендия Бүлүү улууһун Дьөккөн орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Степанида Абрамоваҕа ананна. Ааһан эрэр нэдиэлэ сүрүн сонуннарын түмтүбүт, бэлиэ түгэннэрин сырдаттыбыт. Биэриини түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.